Bienvenidos a mi canal, yo soy Alison y hoy les enseñaré cómo hacer un slime. Primeramente vamos a echar, ay mi goma ya se manchó. Vamos a echar en un recipiente goma, ya le eché yo goma. Esperen un minuto. No me corten, esperen por favor. Voy a traer un palito con remojo. Regresé con un palito, un color por lo menos. Ya, vamos a mezclar un poquito. Yo le eché antes al tupper un poquito de colorante verde, pero ahorita me estoy desanimando, entonces le voy a echar un... Uy, qué pegajosa esta cosa. Ya. Vamos a echarle un poquito más. Quiero hacerlo un poquito grande. Si es su primera vez, les recomiendo que no hagan como yo, que le eché primero el color y después lo demás. No lo hagan, en serio, no lo hagan. Te voy a echar un poquito de celeste, que me encanta a mí el celeste. Remuevan muy bien. Wow, me está quedando genial, me encanta. Échale un poquito más para que quede súper pigmentado. Ay, el carro. Ya, pueden echarle bicarbonato de sodio, líquido de lentillas, bórax. Yo estoy que le echo en este caso un poquito de Ariel líquido. Ya. Creo que funciona. Alto, ya está que sale. Miren. Creo que le voy a echar más goma para que se haga más grande. No importa en qué momento eche la goma. Ah, y les voy a recomendar, si se les seca el slime, si les pasa cualquier cosa, no lo boten a la basura, no hagan uno nuevo. A ver, lo que pueden hacer es echarlo un poquito en agua caliente. Un poquito de agua caliente en un vaso y aparte, y dejarlo reposar un ratito. Sacarlo y ya está de vuelta tu slime. Ah, ya, como les decía, acá ya está el slime. Remuévanlo muy bien. Pueden echarle brillantina, pueden echarle escarcha, pueden echar todo tipo de brillos. Hasta pueden echarle pintura neón. No se ve muy bien en la cámara, pero este color es el que elegí. Pero casi no más pigmentado. Esperen. Uy, esperen, déjenme ver. Aquí está el color. Uy. Acá van a ver más luz, voy a ir atrás de mí. Aquí está, este color elegí. Volvemos a nuestro lugar. Lo voy a tocar con mis manos. Ya, lo tocaré. Está muy pegajoso todavía. Voy a echarle un poquito más de Ariel líquido. Es de a ojo el Ariel. Yo no les puedo decir cantidades porque pues sé que ustedes habrán echado más goma, menos goma. Cuando ya se comienza a despegar de las paredes es que ya está saliendo. Y ya comienza. Voy a poner en la mesa. A ver. De que se despega. Ah, para los que no sepan cómo se llamaba. Escuchen. Wow, me encanta. Yo he hecho también otro slime, uno que falló, que de casualidad le cayó harina, entonces que comenzó a hacerse muy raro. Se los muestro, esperen. Un poquito nomás porque está demasiado pegajoso, miren. Y
quiere salirse. En otro video les muestro el slime. Si este video tiene al menos un poco de apoyo, les muestro el slime que salió mal, que hice. Que lo tengo muy guardado. Como ya vieron, ya está quedando nuestro slime. A ver, al toque se les va a pegar en las manos, puede ser. Si es posible, pueden echar un poquito de cremita a sus manos para que no se le pegue tanto. O si no, tienen que amasarlo bastante. Miren. El mío ya se me está comenzando a despegar. Ya está el mío, ya está perfecto, me encanta. Si este video les gustó mucho, por favor compártanlo y denle mucho apoyo. Suscríbanse y activen la campanita si quieren ver más videos. Y denle mucho apoyo a este video si quieren ver el slime que salió mal. Chao.